он построил водонапорную башню для того, чтобы был водопровод у рабочих завода. Ижкарын ву гумыосты но пыӵал поттон заводын тыршисьёслы нырысьсэ телефон линия кыскиз, шутэтскон сад усьтӥз, ужасьёсты дунтэк дӥсяз сюдӥз, эмъюмъёсын юрттӥз. Вань та уж Ижкарын Финляндиысь Гуго Стандершёльдлы луыса улонэ пыӵаз. 1880-тӥ арын Ижкарысь пыӵал поттон заводэз солы арендае сёто. Ньыль ар ӵоже кивалтыса, Гуго Стандершёльд заводэз узырмытэ, выльдэ. Со вакытэ ик отчы пыӵал лэсьтонъя нырысетӥ станокъёс вуо. Гуго Стандершёльд арендая тырлыкез Ижысь заводын, со гожтэ Людвиг Нобельлы но куре ыстыны заводэ станокъёс. Тӥни озьы Ижысь заводэ вуэмын пӧртэм станокъёс, станокъёсын пӧртэм пыӵаллэсь тырлыкъёссэ, пыӵаллэсь люкетъёссэ потто вал ини со дырысен станокъёсын. Гуго Стандершёльдлэн заводын тыршемез сярысь ог вить ар талэсь азьло вераськыны кутскизы. Соку Ижкаре Финляндиысь тодосчиос лекциос лыдӟыны вуизы. Усто кивалтӥсь сярысь та вакытозь нокыӵе книгаосын гожъямын ӧй вал. Кузебай Герд нимо музей Финляндиысь музеен валче ӵектос гожтӥз но грант утӥз. Гуго Стандершёльдлэн улон сюресэз сярысь интыысь интые ветлӥсь адӟытон усьтӥзы. Тани татын солэн коркаез именно Хельсинкиын, али со музейное ведомство Финляндии. Ижкар заводын ужам бӧрсьы Гуго Стандершёльд Финляндиын уно коркаос басьтэ, вань узырлыксэ улӥсьёслы кузьмаса кельтэ. Вань уксёез, кудӥз со басьтӥз татын Ижевскын дыръя, со адямиослы сётӥз, но озьы шуом. Со лыктӥз, со басьтӥз парк Ауланко, и со вал дунтэм адямиослы. Со туж сыӵе меценат вал, юрттӥз адямиослы, и собере, ку уже со туж пересь вал, со паркез, парк Ауланко, со дунтэм сётӥз вал городлы Хяменлинна. Ауланко парке вуылэмез вань Удмурт кун университетысь профессорлэн Наталья Кондратьевалэн. Туннэ со студентъёсэ музее экскурсие вайиз. Куке студентъёс пичи дырысенызы, шуом, пиналъёс тодо пӧртэм калыкъёсын ӵош асьмеос азинтӥськиськомы, со кылдытэ сыӵе толерантной мылкыд но, мукет калыкъёсын тунсыкъяськыны мылкыд но. Соин ик мынам малпамея, та выллем пӧртэм калык куспо проектъёс соос выль сямен учкыны юртто асьме Удмурт Элькунмы шоры но, асьме удмуртъёс шоры но. Гуго Стандершёльд. «Парадоксы судьбы» нимо адӟытонэн тодматскыны быгато вань мылкыд карисьёс. Экспозиция вуылоз ёросъёсы но. Валентина Русаева, Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс».